اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله وبالله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله. الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله القائم بحقوق الله ما ضاقت إلا وفرجها الله، وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. المكرمون والمحترمون, dari para asatiz yang tiang muliakan, Bapak Kadus, Bapak Penghulu, Bapak Kiai, Bapak RT yang tiang hormati, tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh adat, tokoh pemuda yang tiang hormati, segenap para undangan, niniq mamiq, bapak ibu, hadirin kaum muslimin muslimat rahimakumullah. Pertama-tama, ngiring mengucapkan alhamdulillah, puji syukur ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq masih ican tiang pelungguh kesehatan keafiatan, ican tiang pelungguh iman, Islam, tauhid, makrifat, sehingga pada malam yang barakah, bulan yang mulia, di tempat yang mulia, tiang pelungguh boleh hadir dalam rangka kita sama-sama bersilaturahmi, sama-sama kita hadir dan menghadiri acara peringatan Nuzulul Quran. Mudah-mudahan apa yang kita laksanakan pada malam hari ini tercatat sebagai amal ibadah yang mulia, diterima dan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan salam ngiring aturkan kepada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan sama-sama kita mengucapkan salawat. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، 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 صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. Alhamdulillah. Mudah-mudahan dengan salawat yang senantiasa tiang pelungguh baca setiap hari, setiap saat, menjadi wasilah perantara penyampi tiang pelungguh kepada ma'rifatullah, segala urusan tiang pelungguh dunia adian akhirat, temudahan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian nanti pada hari kiamat, tican syafaat dengan Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terima kasih kepada panitia saq ican tiang kesempatan, kepercayaan untuk menyampaikan sepatah dua patah kata uraian hikmah atau pengajian tentang Nuzulul Quran. Alhamdulillah, malam niki mauq ngerayaan Nuzulul Quran. Alhamdulillah, bulan niki mauq temalik bedait kance bulan yang mulia, bulan Ramadan. Tejemuk syukur tiang pelungguh saq masih tebedait kance Ramadan. Sengaq oleh malam Ramadan saq julu, lueq keluarge, sahabat, tetangga, semeton jari tiang pelungguh mauq Ramadan, mauq puase, mauq tadarusan, mauq sembahyang tarawih, ibadah-ibadah saq lain. Namun leq Ramadan saq mangkin niki nenten mauq sambut Ramadan, nenten mauq puase, tarawih nenten mauq, dan ibadah-ibadah saq lain nenten mauq laksanayang lantaran juluan tepanggil siq Neneq, mangkin buaq jepun kayuq taun. Tiang pelungguh mangkin tesyukur masih tican umur sampai Ramadan mangkin niki. Dakaq jaq karing sekediq Ramadan, mangkin tanggal 25, insyaallah kari lime jelo. Insyaallah kari lime jelo. Jelo Senin jaq nyampah. Sengaq balik-balik jaq Senin tao nyampah. Nah, mangkin tesyukur tiang pelungguh saq masih dait bulan Ramadan. Mudah-mudahan puase tiang pelungguh selame saq 24 jelo niki teterima siq Allah. Tarawih terima siq Neneq. Tadarusan ibadah-ibadah saq lain adin temakbul. Insyaallah, ie jaq jari sangu aiq tiang pelungguh lemaq setelah meninggalkan dunia yang fana niki. Ramadan niki adalah syahrul Quran, syahrus saum, syahrul rahmah, syahrul maghfirah, syahru lailatul qadar, syahrut taubah, syahrul karim, bulan yang mulia, bulan puase, bulan Al-Quran, bulan rahmat, bulan ampunan, bulan Lailatul Qadar, bulan taubat. Niki adalah penuh dengan barakah Ramadan. Mudah-mudahan tiang pelungguh mangkin saq masih menghadapi Ramadan, Ramadan yang mulia, mungkin tiang pelungguh mudah-mudahan hari temulia siq Neneq sekali baraq bulan Ramadan. Ramadan niki ie jari temuin tiang pelungguh, tamun tiang pelungguh, 11 bulan sampun bilin tiang pelungguh. Mumangkin dateng tipaq tiang pelungguh dakaq jauh akhir, tesyukur cemuh. Insyaallah, amun taq cemuh seneng gembire dateng Ramadan, baraq sekadi jaminan Nabi, "Man fariha bidukhuli Ramadan, harramallahu jasadahu 'alan niran." Sai-sai merase cemuh, colok, seneng, gembire tan dateng Ramadan, teharaman tesentuh awak siq nerake. Sekedar tecemuh julu. Apalagi te mangkin hadapi siq puase. Jari Ramadan niki adalah sangat penuh dengan barakah. Yang pun base ulama, Ramadan asal kalimat ramdu. Napi arti ramdu? Ihraq. Napi arti ihraq? Ihraquz zunub, membakar dosa. Dose tiang pelungguh saq 11 bulan uiq, nimin dateng Ramadan, muq sambut siq cemuh, seneng, gembire, sambut siq puase, insyaallah dose salaq saq 11 bulan niki teserut siq Neneq. Niki arti Ramadan. Kemudian mangkin Ramadan niki, ar-ramdu ziyadatul alifi wan nun. Teromboq huruf alif kance nun. Menjadi Ramadanu. Ramadanu. Amun bahasa pondok pesantren, amun wah teromboq alif kance nun, ndeq kanggo baris due, ndeq kanggo baris bawaq. Cuma enggaq baris dapan kance atas. Ramadanu, Ramadana. Ndeq kanggo tebace Ramadani. Nah, niki adalah Ramadan. Muq mangkin tiang pelungguh niki adis, sengaq Ramadan niki adalah wadah takaq. Mbe kenen takaq? Ramadan niki ie taun turun Quran. Ramadan ie taun turun rahmat. Ramadan ie taun turun ampunan Allah. Ramadan ie taun turun wajib puase. Nah, berarti Ramadan niki takaq. Mangkin takaq niki ade saq jap uliq ragen tiang pelungguh. Ade saq jari Ramadan. Amun tuah jari Ramadan tiang pelungguh niki, berarti ragen tiang niki takaq. Insyaallah jaq turun rahmat, jaq turun maghfirah, jaq turun Al-Quran tipaq ragen tiang pelungguh. Amun jaq mangkin, jaq jap Ramadan niki uliq ragen tiang pelungguh. Berembe entan, mangkin teboyaq. Ramadan niki araq lime hurup. Pire? Lime. Mbe saq lime? Ra, Ramadan. Ra, mim, dad, alif, nun. Amun araq mangkin saq lime niki uliq ragen tiang pelungguh, insyaallah selamat leq dunie, selamat uliq akhirat, sampe tame surge. Pertame, ra. Napi arti ra? Rahmat. Napi makne mim? Maghfirah. Napi makne dad? Dhamanun bil jannah. Napi makne alif? Amanun minan nar. Napi arti nun? Nurullah. Adeq saq araq uliq diri tiang pelungguh. Mangkin teboyaq, apakah ie wah araq atau ndeqman? Amun ndeqman araq, mangkin tejap. Amun sampun araq, insyaallah, alhamdulillah. Ra, rahmat. Kasih sayang Allah, periak Allah, rahmat. Jaminan lengan Allah tipaq tiang pelungguh jari panjak, rahmat, periak Allah. Periak Allah niki ie siq selamet uliq dunie, uliq akhirat, ie siq tame surge. Rahmat Allah, periak Allah. Dakan jaq sekediq amal ibadah, laguq amun dah teperiakan siq Neneq, insyaallah tetamaq jok surge. Dakan jaq lueq amal ibadah, laguq ndeq naraq periak Allah, ndeq temauq tame surge. Yau iniq laloq nje. Ibadah lueq. Tahajud nyeke menah, nyeke subuh, zikir penoq, Quran penoq, sembahyang sunat penoq, puase sunat penoq, ibadah-ibadah penoq, mbe taoq pengajian, lumbar, lueq amal ibadah. Laguq lantaran siq lueq amal ibadah, muq ie merasen bangge, merasen mulie, merasen ie doang paling solah, dengan lain jaq nerake doang limparan. Ha, berarti nie ndeq mauq anak surge. Ha? Ndeq mauq surge. Pedas? Nah, niki adalah rahmat Allah niki, periak Allah. Ie ampoq tiang pelungguh niki mangkin, amun tah mauq periak Allah, rahmat Allah uliq bulan niki, muq mangkin tiang pelungguh uliq pade temanusie, adeq saq iniq ramah. Ramah. Rahmat lengan Allah tipaq tiang pelungguh sebagai panjak Allah, kemudian uliq pade tepanjak Allah pade temanusie adeq teramah. Insyaallah amun teramah, ie wah dengan periak. Ramah. Napi siq teramah? Ramah siq pengemos. Ramah siq bantuan. Napi jaq taun tantaq membantu, ie siq teramah. siq tenage, ramah siq ilmu, ramah siq pikiran, ramah siq harte bende, termasuk ramah siq pekemos. Mbe-mbe taoq, sai-sai kance te bedait, kemosan. Insya Allah, ie ramah. Ha? Ibu, Ibu, ramah siq kemos. Kemos napi-napi am kadu ie kanggo. Kemos mengkojong silaq. No. Kemos diamon silaq. Kemos balangan silaq. No. Wikan deh. Amun kemos mengkojong, siq bocungan bewin sekediq. Kemos mengkojong aran. No. Ha? No. Amun kemos balangan, kesenggitang gigin sekediq. No. Ha? No. Amun kemos diamon, ndeq kesenggitang gigin, ripetang ke beweh. Mbe-mbe am kadu, insya Allah ramah siq kemos. Ha? Sai-sai kance bedait ramah siq kemosan. Sahabat saq kenal kemos, kemosan. Keluarge kemosan, seninaq kemosan, semamaq kemosan, gurun kemosan, murid kemosan. Laguq ndeq kemos mesaq bau puntiq. Nah. Pedas? Nah, niki adalah ramah siq kemosan. Niki arti rahmat. Amun neneq rahmat tipaq tiang pelungguh, oleh pade manusie adalah ramah. Kemudian ramah siq bantuan. Baik bantuan tenage, araq batur ngawis, penoq keranjang, nyeken mujung ndeq tao angkat diriq, bantu siq tenage. Ha? Ramah siq tenage. No. Ye ni, Bu. Kemudian siq ilmu, araq dengan beduk beketuan, araq ilmu, ramah siq ilmu, badaq. Ramah siq pikiran, araq jalan keluar. Ramah siq harte bende. Oneq kelemaq, miaq serebuk senariq, ramah tipaq tetangge, tipaq batur, jongkok mane-mane sepiring kodeq. Yen? Girang meno? Ndeq nuah jage. No. Ramah, no. Setiap daq buke ramah, no. Insya Allah. Miaq tepulek sepanci, jongkok batur ramah siq pulek, no. Mane-mane sejembung kodeq. Ha? Niki adalah ramah, insya Allah. Amun jaq ie entan teirup, berarti rahmat dengan Allah, tican teperiak Allah lantaran tiang pelungguh niki ramah oleh pade manusie. Nenten sekedar oleh pade manusie doang taq ramah, oleh makhluk lain masih amun taq ramah, untung tiang pelungguh. Bedoe ente sampi, bedoe ente bembeq. Ramah oleh sampi, ramah oleh bembeq. Beng ie pupaq. Untung tiang pelungguh. Bedoe ente manok, ramah oleh manok. Nimin kelemaq, sautan jagung. Nimin tengari, sautan moto. Nimin bian-bian, sautan butiran. Siq ramah oleh manok, kelemaq, kebian, tengari, siq sautan makanan, insya Allah petang dase jelo mauq tebegorok. Ie kembeq, lantaran ite ramah. Ha? Udah? Laguq mangkin amun ndeq araq ramah oleh manok. Bedoe ente manok, siq tekerangkeng. Ndeq tuah sambang, sautan jagung ndeq tuah, moto ndeq nuah, butiran ndeq nuah, insya Allah 10 jelo jaq pelot. Kembeq? Lantaran ndeq tuah ramah oleh manok. Ha? Pedas? Nah, niki adalah rahmat dengan Allah, kemudian mangkin tiang pelungguh oleh pade makhluk adalah ramah. Insya Allah Ramadan jarin. Ha? Amun araq ramah tiang pelungguh mangkin, insya Allah Ramadan jarin. Mulien. Nah, saq kedue, mim. Mim niki adalah maghfirah, ampunan Allah. Allah Maha Pengampun. Berembe-rembe kebeleq dose tiang pelungguh, hatta ananas sama, manik Neneq. Nyangke dateng langit numpuk dose tiang pelungguh, summastaghfartani, kemudian minta ampun kepadaku, ghafartu laka, jaq kampunan, manik Neneq. Nyangke dateng langit dose tiang pelungguh, asalkan tiang pelungguh niki mangkin siap sedia minta ampun, tampunan dose. Niki adalah maghfirah Allah. Nah, jaminan dengan Allah adalah maghfirah, ampunan tipaq tiang pelungguh sebagai panjak, sedangkan leq pade tepanjak tiang pelungguh pade temanusie niki adalah saling maaf. Tesaling maaf. Paling berat berebeng maaf. Ha? Perlu tiang pelungguh mangkin amun tekayun ampunan Allah, paling temanusie juluq tiang pelungguh saling maaf. Lu kadang-kadang batur. Nyengken nyokor jok balin teboyaq njan besalam, salaman. Maaf semeton, salaq kode side. Maaf. Apa ongkat saq tanya dengan maaf? Wah, ndeq nini, tiada maaf bagi ibu. Ya. Ye kembe napi jaq alasan ndeq beng batur maaf? Ha? Pire jute wah sine ben? Araq 50 jute, 100 jute pun ndeq beng maaf. Padahal Neneq Maha Pengampun, tiang pelungguh tepiaq jari manusie. Nemin tuah jari manusie, tican temakanan, tican teminuman, tican nikmat, tican kesehatan, tican umur sampai bertahan baraq niki. Laguq lueq dose, penoq dose nyangke dateng langit. Nemin ngampun leq Neneq, insyaallah tampunan. Mangkin kadang-kadang pade manusie sekecet salaq batur, ndeq mele maafan. Ini kadang-kadang baraq listrik mati setoeq. Kan ini listrik mati setoeq. Ha? Daya rurung jaq matin, loq rurung jaq nyale. Ha? Ini mati setoeq baraq listrik. Mbe ye? Saq nyale niki adalah ye saq lalo nyokor jok balin merase salaq. Ngendeng maaf, nyokor jok balin batur. Laguq saq dengan maaf, ndeq mele berebeng maaf, berarti mati setoeq. Hah? No. Hah? Nah, no jaq urusan die, no. Hah? Saq penting wah ngendeng maaf, no. Hah? Sengaq rugi lalo. Ibu, ibu, girang ndeq besapaq kance batur? Sampunan nggih. Sengaq loang tune niki ie galuh. Ie galuh loang tune. Laguq mangkin amun taq ndeq besapaq kance telu, insyaallah sempit loang tune. Buktiang. Nemin kebian-bian jaq tebelanje siq taq buke. Kance telu ndeq besapaq. Nemin jaq jok warung, rapet warung, saq ndeq tebesapaq no, ie metem to bejulu. Hah? Burung tebelanje. Ngengoh jok warung lain. Warung saq kedue nemin terapet, saq kedue no metem to. No. Hah? Burung tebelanje jok saq kedue, malik pindah jok saq ketelu. No. Saq ketelu, saq ketelu to metem malik. No. Berarti burung mauq belanje, burung mauq buke, sempit loang tune. Hah? Nah, yang buat maling saling maaf. Muq sampunan tendah jaq anteh bulan Lebaran. Mangkin leq Ramadan niki terus saling maaf. Lu kadang-kadang batur tendengan maaf leq bulan Ramadan. Maaf semeton, nunggu sama si Ramadan. Ndeq maq, ndeq maq, jelo Lebaran. Ndeq dianteh Lebaran mangkin. Nah, ya ampun, mangkin tiang pelungguh adeq sai ni teterima amal ibadah. Niki adalah saq kedue mim. Saq ketelu adalah dod. Dod niki adalah dhamanun bil jannah, jaminan dengan surga. Pire dia terjamin tame surga siq Neneq? Apabila naraq saq due baruq. Apabila naraq periak Allah, ampunan Allah. Nemin harap ampunan Allah, tiang pelungguh niki saling maaf. Ni min araq periak Allah, tiang pelungguh niki pada manusia saling periak. Insya Allah terjamin tama surga. Pedas. Nah, saq keempat adalah alif. Napi makna alif? Amanum minan nar, aman dengan neraka. Amun tuah aman dengan neraka, ndeq jaq tama neraka, insya Allah selama-lama dalam surga. Sengaq ndeq naraq cerite dengan tama surga, jaq sungguh dengan surga tama jok neraka ndeq naraq cerite. Saq biase lemaq oleh jelo kiamat, oleh akhirat, manusia niki tamaq jok neraka juluq mane-mane 100 taun, ni minah bis dose, ni ampun dose dengan neraka, mun tamaq jok surga. No. Ha? Pedas? Jari amun dah tama surga, ini ndeq sugul malik. Kecuali amun neraka. Ini sugul dengan neraka. Baru tamaq jok surga. Nah, saq kelime adalah nun. Nun niki adalah nurullah. Niki paling tinggi. Nurullah. Oleh bumi, oleh langit, oleh alam niki adalah semuanya nurullah. Allahu nurus samawati wal ard. Jadi nurullah. Mangkin ada banyak tiang pelungguh niki masing-masing bedoe enten nur. Penyeriuk niki adalah nur, saq nyeriuk nur. Pendengah adalah nur, saq dengah adalah nur. Uni adalah nur, saq muni adalah nur. Irup adalah nur, saq irup adalah nur. Nah, mangkin boyaq. Mbe ye nur no? Ha? Insya Allah kan daitan. Amun taq boyaq. Ha? Pedas? Ha. Nah, niki adalah Ramadan. Amun araq urup saq lime niki oleh tiang pelungguh, Ramadan jari mulie di hadapan Allah. Ramadan niki ye taun turun Al-Quran. Kan? Baras kadi basen qori Ustaz Turmuzi baruq, tebacean tiang pelungguh dalam Al-Quran, "Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Quran." Leq Ramadan taun turun Al-Quran. Saq pertame turun sekaligus make sebungkul. Pire kelueq? Araq 30 juz, 114 surat, 6666 ayat, 1.025.000 kalimah. Ie turun sekaligus, laeq make selapuqan, dengan Lauhil Mahfuz ke Baitul Izzah pada tanggal 27 Ramadan. Kemudian, dengan Baitul Izzah turun saq pertame kali leq Ramadan, tanggal 17, kenyeken Nabi bersemedi, berkhalwat leq Gua Hira. Nabi berumur 40 taun, 6 bulan 8 jelo. Turun ayat pertame leq Ramadan niki tanggal 17, ayat pertame yaitu Iqra. Nah, ie mangkin Ramadan niki ie taun turun Al-Quran. Quran niki adalah ie jari panduan petunjuk tiang pelungguh. Sai-sai kayun selamet dunie akhirat, jauq Al-Quran. Kadu Al-Quran irup. Berembe entan. Napi pun posisi tiang pelungguh, status, aparan latar belakang kehidupan tiang pelungguh niki adalah iaraq oleh Al-Quran. Jari ente pedagang, jari ente pengusahe, araq oleh Al-Quran. "Wazinu bil qistasil mustaqim." Lurusan, tepengan tanpa ada nimbang, base manik Neneq. Amun jari pengusahe, pedagang, anin taq nimbang, solah-solah taq nimbang. Amun ndeqman tepeng, ndaqman pentun. Ha? Dendeq girang dacin, apa, ganjel-ganjel dacin endah. No. Ha? Bicara oleh Al-Quran. Adeq tepeng dacin niki mu pentun. No. Ha? Nah, niki adalah amun jari pengusahe. Kemudian mangkin amun jari pejabat, adeq saq oleh kantor niki Al-Quran isiq oleh kantor. Jari tani iaraq oleh Al-Quran. Napi-napi mangkin jaq tegawe leq dunie niki iaraq oleh Al-Quran, insya Allah ie jaq atur kehidupan tiang pelungguh. Oneq amun imin tebuke iaraq oleh Al-Quran. Berembe care tebuke malik Neneq, "Kulu wasyrabu wa la tusrifu." Pade bebuke, pade ngelor, pade nginem, laguq dendeq lueq lalo. Malik Neneq. Ha? Dendeq berlebihan. Ha? No. Cukup puah mun buke setenge piring. Dendeq berlebihan. Insyaallah mun berlebihan jaq dinaraq balu sembahyang. Ha? "Kulu wasyrabu wa la tusrifu." Pade bekelor, manik Neneq. Pade bebuke, pade ngupi. Laguq dendeq lueq lalo. Laguq biase niki daye. Alhamdulillah deriki jari naraq. Ha? Biase nemu leq niki daye. Amun di luar Ramadan jaq paling lueq kandoq naraq telu. Pertame, kandoq kelaq. Saq kedue, manok. Ketelun, tempe kedung tahu. Enggaq nuah di luar Ramadan. Namun nah dateng bulan Ramadan jaq, setiap bebuke pasti bekele. Mbe ruen, bediriq oleq julu. Wah, ditawetung. Pulak sepanci, ontal-antil sepanci, ndeqman malik kenyamen sember. Hah? Ndeqman pecel, bereong, angkaq bilang bian de bekele. Ite puase bekele. Wah. Hah? Alhamdulillah, deriki ya dinaraq. Dinaraq deriki ja. Hah? Hah? Dinaraq ndeq. Nah, niki berembe ntan tesuruq. Tiang pelungguh niki adeq saq setenge piring ntan tebuke. Ha? Setenge piring. Nung kadang-kadang, apalagi inaq-inaq. Ha? Wah beleq, wah magrib, ndeqman sembahyang magrib. Paye saq betelosor beselanggah leq tembok. Ha? Nyangke te badaq siq anak, siq bije, "Ane ke inaq sembahyang magrib, wah beleq doah ni, aru balik ulu. Lelok piaq serebuk ni, raih serebis, yuk." Nah, niki adalah perintah Allah, "Kulu wasyrabu wa la tusrifu." Jari napi mangkin ate boyaq leq Al-Qur'an niki, ya araq. Ie petunjuk, ie panduan. Selapuqan para nabi seleqman Nabi Muhammad tican kitab siq Neneq. Ie siq periri umat, Nabi Sis suhup, Nabi Ibrahim suhup, Nabi Musa suhup kance Taurat, Nabi Daud Zabur, Nabi Isa Injil, Nabi Muhammad Napi tujuan? Ie siq periri umat. Insyaallah, amun jaq ie mangkin ntan taq irup, ain taq ngemi, ngemi siq Al-Qur'an. Bekelor, bekelor siq Al-Qur'an. No. Wikan, Ibu, segera jaq Al-Qur'an silaq ngelor. Ha? Artin Al-Qur'an ie ntan tengelor. Ha? Ni minta mbe besuap, bismillahirrahmanirrahim. Ha? Besuq beras, bismillahirrahmanirrahim. Terus naraq Al-Qur'an. Insyaallah barokah irup tiang pelungguh. Sengaq Al-Qur'an niki ie jari panduan, ie petunjuk. Baraq misal tiang pelungguh mangkin beli montor, beli mobil. Amun tebeli montor, napi jaq merek montor niki, ie wah teben tebuku siq toke. Beli montor Vario, teben tebuku Vario. Beli te mobil Avanza, teben tebuku Avanza. Ie kembe, sengaq buku niki ie petunjuk. Care taq kadu montor atau mobil. Amun taq ie kadu, ie jari petunjuk mangkin, insyaallah awet montor, awet mobil. Avanza, tebadaq, taraq petunjuk. Ni toq stang setir, ni toq aki, ni toq segale macem. Kemudian meni muatan, uleq julu due, uleq tengaq telu, uleq mudi pire? Telu. Ah, telu. Ndeq bedoe calon tiang. Beketua. Ha? Uleq julu due, uleq tengaq telu, uleq mudi telu. Nah, niki amun ie ntan taq kadu, insyaallah awet Avanza. Laguq mangkin amun taq beli mobil, beli dealer, tebeng tebuku Avanza, ndeq tuah bukaq buku, ase debabar-abar doang. Hah? Ni minta tang gebong tesetop, do juluq bapaq. Buatang keni batu. Taikan, taikan batu. Nimi sampai tujuan, lepas batu, malik bebarabar, jok Lembah Sepage. Tesetop Lembah Sepage, dot bapaq. Buatang keni. Nyuh, harus atak pun, taikan. Lepas malik. Babarabar tipaq Jurang Malang, tesetop. Bapaq, buatang balok niraq lime, taikan. Insya Allah, amun naq ie tadi kadu Avanza, araq seminggu jaq remuk. Ikan be, lantaran dikadu panduan. Hah? Nah, nie masih tiang pelungguh niki mangkin Al-Qur'an niki jari panduan, jari petunjuk tiang pelungguh. Amun taq kadu mangkin leq diri tiang pelungguh niki, insya Allah awet solah selamat dunia akhirat. Pedas? Wah, lumayan wah ni. Kari sekediq ni. Kari sekediq. Ramadan niki pertame baruq ie turun Al-Qur'an. Saq kedue, ie kewajiban puase. Ie kewajiban puase. Sangkaq jaq surut puase siq Neneq. Hah? Sangkaq jaq surut sakit-sakit tepuase. Hah? Oh, pertame, tujuan tiang pelungguh teperintah puase siq Neneq, adeq saq tao iraq batur lapah. Sengaq pelungguh tiang niki ndeq tuah lapah. Amun dengan saq luah, saq luar daerah lueq batur lapah, ndeq bedoe beras. Kadang-kadang nasi oleq bak sampah niki ie siq nembuq, ie siq njeloq, ie siq nedang, jari sengariq. Sengariq basen. Sengariq siq ngelor. Lueqan lapah kance besuh. Kadang-kadang ndeq nuah besuh, ie lapah-lapah lonto, ndeq naraq jang kelor. Tiang pelungguh niki ndeq tuah kurangan siq beras, ndeq tuah lapah. Buktian, laeq inggas Ramadan saq julu, nimin dateng Lebaran, engkah tepuase. Kelemaq nyampah sepiring. Nimin jam 10 ngupin martabak pituq. Nimin jam galeng-galeng, malik ngelor sepiring setenge. Nimin jam 3, malik ngupi pisang goreng lime. Nimin magrib, malik ngelor sepiring. Nimin inggas ise, malik betelosoh julun TV sambil saq nganget. Ndeq tuah lapah solah sebulan. Ie buat mangkin tesuruq puase adeq saq tao iraq batur lapah. Coba galeng-galeng oneq, kan periq tiang. Hah? No, ndaraq bun sapa. Dengan kemos parang ke nyebeng. Nah, niki adalah ie hikmat puase, adeq saq tao iraq batur lapah. Nah, saq kedue, ampun tesuruq puase, adeq saq iniq tunduk napsu. Sengaq napsu niki ie siq tunduqan puase. Kembeqn? Sengaq napsu niki ie galak. Araq pituq napsu, ibu bapaq. Araq pituq. Mbe saq pituq? Nafsu ammarah, nafsu lawwamah, nafsu mulhimah, nafsu mutmainnah, nafsu radiyah, nafsu mardiyah, nafsu kamilah. Saq pituq kalimat napsu niki araq due paling bengel. Paling kintal araq due. Ndeq naraq baun peripih. Ha? Nyangket lelah hirup saq due niki. Tepelentong pelanteng. Ha? Nyangket ndeq mauq ngaji, ndeq temauq ibadah, ndeq temauq sembahyang, siq saq due niki. Mbe ie saq due? Nafsu ammarah, nafsu lawwamah. Nafsu ammarah niki araq lime isin. Pertame, bakhil, hiris, hasad, kibir, ghadab. Araq lime isin. Ie saq araq leq tiang pelungguh, amun masih galak nafsu ammarah. Saq pertame, bakhil, pelit. Ndeq naraq bun colet. Ha? Batik-batik, ladiq-ladiq bontong ndeq naraq bun singgaq. Ha? No. Ha? Karing jaq bejongkok. Araq dengan nunas, encong tame jok dalem bale impet ke lawang. Hah? Karing jaq jongkok batur, siq pelit. Niki adalah isin nafsu ammarah, bakhil. Rugi manusia mun bakhil. Ie kembe ampun pelit. Sengaq ndeq mele kurang, mele meromboq doang. Biase namun dengan pelit ndeq mele kurang. Andin bedoe kepeng misal mangkin 100.000, jaq besedekah 10.000, berarti kurang. Ie andin gambek lalo. Hah? Nah, bedoe 1 jute. Araq 1 jute kepeng mutelang 100.000. Ih, neng, bapa kapak nang sekali sangko. Nengkerung. Nyangke ribut bale. 100.000 telang. Ie kembe, siaq kurang 1 jute, 900 jari. Ie tangisan lalo. Nyangke ribut bale. Mutelai siq keluarge, semeton jari. Ape tangis? Haq nengkerung lalo, bapa kapak leq sangko. Itelang kepeng, kadang 1 jute mule, lu telang 100.000. Ie saq tangisan lalo kurang jari 900 jari nuni. Mu periak, engkah ie tangenan, mu tebeng ane, engkah nangis ane. Mai kebang, kebeng 100.000 ni. Cukup 1 jute engkah nangis, laguq masih sedih. No. Ha? Ape ongkat? Coba ndeq telang. Mau ebeng 100, dong lebih jari 1 jute. Siq ndeq mele kurang, no. Dengan pelit, no. Ha? Mele meromboq doang. Ha? Ini kadang-kadang oleh dengan taun pelit. Ini oleh diriq taun pelit. Ipelitan diriq. No. Ndeq bani belanje, ndeq bani bekandoq. Beli kandoq ndeq bani, siq pelitan diriq. Ha? Enggak nah jari kandoq, ape sore leq, kelor alaq kelor, sebie due tungkak, bempolong perekok. Ha? Piaq sambel ndeq bani. Kembe an beli terasi, lalo kepeng. Hah? Muaraq deket bale goreng pindang, reos sambun nyang dateng sangkok. Hah? Baksing. Am, lemaq jaq mati munin. Lemaq taoq mirap munin. Ape taoq irap di beli pindang? Hah? Lalo ndeq empat jok telabah. Mauq jaq mujair, kendel. Ni mitang bati mempetaq. Ha? Ni minyak goreng, minyak ndeq bedoe. An beli minyak, lalo kepeng. Ndeq beli minyak, goreng siq aiq. Masak siq aiq, embuk. Ih, siq lapah lalo konteng tais. Nah, entun taek suapan. Gupuh lalo kementon. Malang leq belong. Tame ndeq nini, sugul ndeq nini tolang malang leq belong. Tejauq rumah sakit, operasi, bayah 5 jute. No, angkat ie baru sepelit lalo. Hah? Nah, ie isin nafsu ammarah, no, bakhil. Saq kedue isin nafsu ammarah, hiris. Hiris niki adalah tamak, lobe. No. Tamak, bedoe rokok leq kantong ngendeng. Hah? Siq tamak. Hah? Nah, ie dasar dengan tame penjare siq tamak, rakus, no, ha? Lueq dengan tame penjare. Ini korupsi, korupsi niki lantaran siq tamak. Padahal belueq mobil, solah balen, makanan ndeq uah kurang, laguq siq tamak, ie bong korupsi. Ha? Nah, ie bong mangkin tiang pelungguh harus hati-hati. Nafsu niki pasti dateng. Ndeq tuah undang, pasti dateng. Coba. Sengaq nafsu niki amun wah dateng, nyengket gaweq dunie pasti keleget. Nyengket ibadah sing keleget masih. Mbe bukti? Andin nyengket sembahyang. Nyengket sembahyang. Dateng nafsu, ape ongkat? Becatan tan, becatan, becatan tan engkau ni. Hah? Girang meno, Ibu? Girang. Nah, nafsu wepil no. Ie bisikan leq batin. Ha? Padahal ndeq naraq tegawe, ya, bekas sembahyang, ya, tokol baris. Lah, si me tepecah tengkah, no. Hah? Pedas? Niki wae engkah. Kurang lebih tiang mohon maaf, ha. Mun lebih jaq tiang jauq leq bale jok Karang Jangkong. Ndeq kaq tiang. Amun saq sebis jaq, soboh dan engkah. Nah, arun niki wantah. Nah, jari mangkin, nunas maaf nggih. Jari, mudah-mudahan napi saq tiang sampaikan niki ada manfaatnya untuk pribadi tiang dan untuk semua jamaah. Dan Allah wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.